Jadi, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di parsaoranta di bagas sadari on. Lae, ito. Di las rohamuna manjalo hami hulahulamuna, na ro hami mandapothon bagasmuna on, naung bagas ni helanami, borunami ma on. Na pasahathon ulos mula gabe hami. Ulos mangiring, songon hata ni halak Batak mandokkon, mabosuri 7 bulan. Jadi, songon las rohanami, hupasahat hami do tong dengke dison tu laenami, ibotonami. Dengke tio, sai tio ma tu joloan ni ari on angka langka, angka pasupasu dipasahat Tuhan, tarlumobi di tongatonga ni keluarga ni laenami, ibotonami. Suang songon i dengke saur. Saur saoloan ma hamu, tarlumobi hita na berkeluarga tu joloan ni ari on, manguluhon tarlumobi angka anak dohot borunta. Jala las rohanta, tapaima do haroro ni pahompunta. Suang songon i dengke sahat. Sai sahat ma pasupasu ni Tuhan di tongatonga ni parngoluonta, tarlumobi ma di laengku ibotongku sekeluarga. Asa las rohanta lae ito. Molo dung sahat las ni roha na sian Tuhan i ditambai di hita, boi pangkeonta tong mamuji pasangaphon Debata. Jala mamemehon, mangajarhon na denggan tu angka borunta, anakta, helanta, parumaenta, nang tu pahompunta. Jadi, Debata ma na mamasumasu laengku, itongku, suang songon i ma keluarga na adong dison. Tuhan Yesus memberkati. Biar diberkati. Ya, sayang. Ya, jadi mauliate ma di hamuna hulahulanami.